Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Mardi le 25 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. Prezidan Ramkalawan, Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter e MNA Ile Perseverance, i met premye pyer pour nouvo lofis ladministrasyon distrik e sant kominoter sa distrik. Lotorite Lapes i dir ki dezormen dimoun ki atrap zourit lo en baz komersyal pou bezwen ganny en license ki pou renouvle toulezan. I annan nouvo lalwa ki Komisyon Antikoripsyon e lezot lazans nasyonal pe travay lo la pour donn proteksyon legal bann dimoun ki devwal lenformasyon lo bann aktivite ilegal dan lorganizasyon. Ile Perseverance pou byento ganny zot premye lofis ladministrasyon distrik e sant kominoter, la ki premye pyer in ganny depoze pour konmans fer sa proze. Sete Prezidan Wavel Ramkalawan, Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter Rosemary Hoareau e MNA Ile Perseverance Deschila Bastienne ki ti ganny loner pour depoz premye pyer. Sa ti swiv avek devwalman plak e sinyatir en kontra avek kontrakter pour konmans konstriksyon sa proze. E nou pou annan plis detay lo sa, lo devwalman, lo met premye pyer pour sa proze dan enn nou prosen bilten. Lotorite Lapes in anonse ki peser ki lapes zourit pou aprezan bezwen ganny en license pour kapab kontinyen fer sa pratik. Sa in pran lefe depi yer. SFA i dir ki sa mezir i enportan pour fer sir ki sa kalite lapes i reste soutenab. In dir ki in devlop sa mezir swivan konsiltasyon avek bann peser. Zourit i ganny konsidere konman en delikates dan lakwizin Seselwa. I osi ganny byen apresye par bann touris. Dan zefor pour prezerv sa resours, Lotorite Lapes Sesel ti pe fer bann letid pour konpran ki kantite zourit ki annan dan pei. Konman enn bann mezir ki'n pran, SFA in etabli en license selman pour dimoun ki atrap e ki pe vann zourit lo en baz komersyal, ki swa pour bann peser ki fer sa kalite lapes ater lo lakot oubyen dan bato. SFA i dir sa license i pa aplik pour dimoun ki fer sa pour plezir e ki pe fer li pour son prop konsonmasyon. I dir sa mezir in vin swivan konsiltasyon avek bann peser e pour asire ki sa kalite lapes i reste enn ki soutenab. Pour zistifye en pe akoz nou pe come up avek sa framework, se akoz pour le moman sa lapes i open. Open fishery i difisil pour nou manage, vi ki ou napa okenn nide lekel ki involved dan sa lapes, ki kantite zot pe tyonbo. So sa licensing framework i premye letap pour nou kapab fer sa, konmsi pour nou kapab ankadre sa lapes, pour nou konnen dan diferan distrik lekel bann dimoun ki involved dan commercial fishing pour octopus, e pour osi annan kondisyon license kot zot pou provide nou avek bann data. Pour le moman i difisil pour nou met bann mezir zestyon an plas, par egzanp close season, par egzanp minimum size, vi ki nou napa lenformasyon lo sa lapes. So the premye faz pour nou tackle sa lack of information. Once nou ganny sa lenformasyon, then nou kapab prezant ek bann peser, dapre lenformasyon ki nou'n anmase premye lannen, this is what we see dan sa lapes. E aprezan nou kapab diskit ek bann peser ki bann plan mezir ki nou kapab met an plas pour fer sir ki sa lapes i soutenab. Pour ganny sa license, bann peser pou bezwen pey 500 roupi toulezan e zot bezwen fourni SFA avek serten lenformasyon lo zot aktivite lapes. Pour nou kapab manage en pti git sa bann non-compliance, sa bann konsern ki peser pou operate san license, nou pe demann bann peser, or i part of zot license condition, bann peser, ler zot pe vann, ou sa bann endividi ki annan zot license, ler zot pe vann zot zourit, zot bezwen kit bann resi. So zot bezwen donn resi, parey bann lestablisman, such as bann takeaways, lotel, restoran. So i annan sa kondisyon ki zot bezwen gard bann sales receipt pour fer sir ki sa zourit, bann konsonmater ouswa bann dimoun pe aste avek en peser ki annan son license. Pour fer sir ki dimoun pe swiv sa regilasyon ki an plas, SFA i dir i pou vin pli vizilan dan kominote. Nou konnen ki sa lapes, i annan en kantite dimoun ki lapes zourit. So nou lo kote monitoring, control and surveillance, nou pou fer nou bann patrol routine. This is phase one. So nou pe regarde, nou pou swiv bann mouvman pour nou kapab get en pe ki bann level of non-compliance, ki bann keksoz ki vini pour nou kapab aziste dan phase 2 ouswa a longer ditan. Me selman pour le moman, nou pou fer nou bann patrol, bann enspeksyon dan bann letablisman touristik, nou pou swiv en pe pour regarde what is going on, and then nou pran bann aksyon kot i neseser. Selman nou pou ankouraz tou bann peser zourit, be it bann ki, parey nou dir, on foot, pour vin devan, vin rod zot license. Pour sa lannen, pour sa 12 mwan, i zis 500 roupi. So, plito zot an konformite, vin rod zot license, si zot pe vann zot zourit, rather than kas sa lalwa ki zot pou war zot pe pey bokou plis. Lotorite Lapes i dir bann dimoun ki an defo avek lalwa anba sa license pou kapab pey en lamann ziska 20 000 roupi. Bann endividi, sa bann dimoun ki pe lapes zourit lo en baz komersyal san en license, of course, i annan son reperkisyon. So, breach of zot bann license condition pou annan en lamann 20 000 roupi, as per Fisheries Act. Apre osi, pou annan bann cases ki pou kapab ganny met devan kont zot. Nou ganny bann konplent avek piblik, avek peser menm ki pe lapes komersyal, ki annan bann practice ki zot pe vwar ki pa soutenab. Bann dimoun pe marse, kekfwa pe kas koray, pe servi bann sibstans osi pour tir zourit avek ki enpakte labitat. So nou bezwen fer li vin en licensed activities, akoz pour le moman nou pa kapab enplimant okenn mezir, vi ki i pa en licensed activity. Plis detay pou dan News Extra tanto, e dan News Extra nou pou osi annan Komite Award Nasyonal ki pe demann manm piblik pour konmans nomin bann endividi oubyen group ki merit ganny rekonnet lo nivo nasyonal pour zot kontribisyon eksepsyonnel. I osi annan Arid ki'n zwenn avek bann zofisye lafors lapolis pour konn plis lo prosesis eleksyon. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, in adres konferans ministeryel rezyonal lo sekirite alimanter e nitrisyon dan Losean Endyen ki ti fer le 21 Mars, Antananarivo, Madagaskar. Dan son lentervansyon, Minis Joubert in fer remarke ki progre dan sekirite alimanter e nitrisyon dan larezyon i pa'n tro marse anba progranm rezyonal pour sekirite alimanter e nitrisyon Komisyon Losean Endyen. Minis Joubert in adres sa konferans akote Minis pour Lagrikiltir Madagaskar e Moris, Minis Delege Franse pour Partenarya Enternasyonal e Lafrankofoni, reprezantan Minis Lagrikiltir Komor, osi byen ki Sekreter Zeneral COI e reprezantan rezyonal Lorganizasyon Manze e Lagrikiltir Nasyon Ini. Biro Meteorolozi pe prevwar ki pou annan lapli ase for ki pou afekte Mahé, bann zil pros e bann zil elwanye osi. Dimoun pe ganny demande pour pran prekosyon an ka delo i monte dan serten landrwa e osi vizibilite pou redwir dan bann serten landrwa pli o. Sa kondisyon letan i ekspekte ale ziska Zedi le 27 Mars. Ombudsman e Komisyon Drwa Imen pe lans lapel pour okenn dimoun ki'n temwanny sa lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée le 5 Desanm lannen pase pour vin devan pour fer zot deklarasyon e osi soumet okenn levidans ki zot annan. Sa de antite pe fer en lanket endepandan pour rod bann detay otour sa lensidan. Okenn dimoun ki'n temwanny sa lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée le 5 Desanm lannen pase direkteman oubyen ki annan lenformasyon relevan konsernan sa lensidan, i kapab fer zot deklarasyon an ekri an servan form ki lo sit web Ombudsman, www.ombudsman.sc, oubyen lo sit web Komisyon Drwa Imen, www.seychelleshumanrights.com. E zot pe ganny demande pour atas bann levidans parey portre, video e dokiman si zot annan. Zot osi kapab ekri zot deklarasyon san servi sa form. Ler zot fer zot deklarasyon, zot bezwen met zot non, lenformasyon pour kapab kontakte zot, enkli zot nimero telefonn, zot bezwen met dat, ler e landrwa kot zot ti temwanny sa lensidan, rakont an detay kwa ki zot ti vwar, tande oubyen eksperyanse, nonm bann lezot dimoun ki zot konnen ti enplike oubyen ki ti prezan. Zot bezwen siny zot deklarasyon e la osi pour atas bann levidans parey portre, video e dokiman si zot annan. Zot bezwen soumet zot deklarasyon e okenn dokiman avek Lofis Ombudsman oubyen Komisyon Drwa Imen an personn pandan letan travay, 8 er bomaten a 4 er apremidi. Komisyon Drwa Imen i baze dan batiman Dream Gate Complex, Ile du Port, e son nimero telefonn i 4 30 32 20. Lofis Ombudsman i dan lasal 206 e 306 Artie Chambers e son nimero telefonn i 4 22 51 47. Zot bezwen met zot lapwentman pour bann zofisye ki fer lanket pran zot depozisyon e dernyen zour pour met lapwentman i le 25 Avril 2025. Ombudsman e Komisyon Drwa Imen i dir ki dimoun ki donn lenformasyon konman en temwen i kapab ganny enplike pandan ki lanket pe kontinyen e si neseser kapab ganny apele par sa de lenstitisyon pour donn zot temwannyaz anba serman. Sa de antite i dir ki zot pa pe aksepte okenn deklarasyon ki pa'n sinyen. Ombudsman e Komisyon Drwa Imen i dir ki zot pe fer en lanket endepandan pour rod bann fe otour sa lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée le 5 Desanm. Enn bann lalwa ki Komisyon Anti-Koripsyon pe travay lo la avek sipor plizyer lorganizasyon nasyonal e enternasyonal dan kad lalit kont koripsyon, se en lalwa ki protez bann whistleblower. Sa i en lalwa ki protez dimoun ki swazir pour vin devan e devwal lenformasyon baze lo bann fe ki konsern bann ka frod, labi pouvwar e lezot aktivite ilegal ki kapab pe deroule dan lorganizasyon. Ki mannyer Sesel i kapab entegre bann standar enternasyonal dan elaborasyon en tel lalwa, i en fe size en latelye rezyonal ki Komisyon Anti-Koripsyon pe organize an kolaborasyon avek Lofis Nasyon Ini pour Drog avek Krim. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki ti ofisyelman ouver sa latelye de zour lo ki mannyer pour pli byen protez bann whistleblower dan Losean Endyen. En whistleblower i en dimoun ki devwal lenformasyon konkret lo sa ki pe arive ki kont lalwa dan en lorganizasyon. Sa i kapab konsern bann ka frod, koripsyon e labi pouvwar. Komisyon Anti-Koripsyon, ACCS, in organiz sa latelye avek sipor Lofis Nasyon Ini pour Drog ek Krim, UNODC. E pour sa lesanz, apard Sesel, ti annan bann reprezantan diferan lazans gouvernman, sorti Maldiv, Moris, Madagaskar, reprezantan sosyete sivil, zournalis, parmi plizyer lezot partisipan. Komisyoner ACCS, Me De Silva, i dir ki dan ka Sesel, ziska prezan, napa okenn lalwa ki protez bann whistleblowers, me ki ACCS pe travay avek Biro Attorney Zeneral, Ombudsman e lezot lorganizasyon lo en tel lalwa. Nou le proteksyon pour bann dimoun kapab vin devan pour dir nou, pour dir zot le donn nou lenformasyon, be selman zot le sa proteksyon. Akoz si zot devwal keksoz, kekfwa i annan lenstans, akoz Sesel i en pti landrwa, en dimoun pou konnen definitivman lekel sa dimoun ki'n vin donn sa lenformasyon. Alors, ler nou annan sa kad legal, zot konnen pour zot ava annan sa konfyans, sa konfidans ki nou kapab protez zot e zot kapab donn nou sa lenformasyon. E i annan en bout ladan ki nou dir i annan witness protection. E ankor, Sesel i pti. Prezan i annan sa lorganizasyon PPLAAF, ki li prezan i kapab donn nou sa lasistans, kot zot kapab tir sa dimoun Sesel e donn li sa sipor an deor Sesel pour li kapab ganny sa proteksyon. Dan larezyon, plizyer pei napa lalwa ki protez whistleblowers, i annan ki menm napa lalwa ki garanti akse avek lenformasyon. Me atraver lemonn, i annan pei ki'n deza adopte lalwa ki protez bann whistleblowers. Konman sa standar enternasyonal i kapab ranfors sa lalwa ki Sesel pe travay lo la, i en pwen ki Vis Prezidan Ahmed Afif in koz fortman lo la letan in demar sa latelye. Protection against retaliation. So I suppose if you're the corrupt person and you heard that someone's reported you, the first action, first tendency is to go after that person. So we need to ensure that we have all the protection that can be accorded to somebody who's reported. Confidentiality, so that also is very important. Support. People who are providing information often find themselves in some way or another, they become a target at some point, and they may need financial support to go to court, prepare the cases, et cetera. That also could be a hindrance to someone who wants to give information. Dan ka Sesel, enn bann pli gran ka ki ACCS in kapab anmenn devan lakour, swivan sa ki en whistleblower in devwale, i sa ka 50 milyon dolar Ameriken. Madanm De Silva in osi fer resorti ki apard lalwa, diferan lorganizasyon, ki swa piblik ou prive, i devret annan en mekanizm oubyen polisi pour permet dimoun raport okenn aktivite ilegal. Ou kapab annan en polisi, en whistleblowers policy, kot ou kapab donn sa kad tou travayer gouvernman, me menm dan prive osi. Akoz i annan bann labank osi ki zot annan zot whistleblowers policy. E sa i en keksoz ki nou prezan nou le zot regard byen sa kad. E met li pli vizib, fer li pli transparan, epi fer sir pour dir bann travayer zot konnen konmsi ki lenplikasyon si zot vini, pour zot vin devan, e sa proteksyon i enportan e ki nou fer li en keksoz ki primer, ki zot kapab regarde, wi, mon pou al donn sa lenformasyon, be selman mon konnen pour dir mon lenstitisyon i protez mwan, kanmenm si mon pe donn lenformasyon kont mon lenstitisyon, be selman i annan lezot lenstitisyon osi ki kapab donn zot sa proteksyon. ACCS i dir ki elaborasyon sa nouvo lalwa pour protez bann whistleblowers i dan en faz avanse e i ti ava swete ki sa lalwa i pas devan Lasanble Nasyonal sa lannen. Nou pas lo bann size Lasanble Nasyonal. Sa semenn in napa en PNQ lo progranm travay Lasanble. Sa i akoz Speaker Roger Mancienne pa'n aksepte sa PNQ ki dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti'n soumet pour sa semenn. Speaker Mancienne in donn en leksplikasyon pour bann manm e osi manm piblik an zeneral akoz ki in pran sa desizyon. Lider Lopozisyon ti soumet en PNQ pour sa semenn ki demande konbyen arpan later lo Assomption ki'n ganny lease avek devloper Qatari. Mon pa'n aksepte sa kestyon akoz i pa anliny avek Standing Orders Lasanble, spesifikman Order 36(o), ki dir ki en kestyon pa kapab demann lenformasyon ki deza aksesib dan en dokiman piblik. Sa ki Lider Lopozisyon pe demande i dan lease ki devloper lo Assomption, Ocean Breeze Investment Limited, in fer avek Islands Development Company, e sa lease in anrezistre an Desanm 2024, donk aksesib pour piblik. Mon'n fer li mon devwar rod sa lease e Lider Lopozisyon osi i kapab fer parey. Zis pour fer kler, mon a sit sa Standing Orders mannyer in ganny ekri. A question shall not be asked seeking information available in accessible documents or ordinary works of reference. Mon krwar sa Standing Orders i ase kler lo size sa PNQ e zistifikasyon akoz mon'n fer sa ruling. Mon osi dir ki an plis ki sa, sa lenformasyon ti osi dan repons lo PNQ le 22 Oktob 2024, ki fer ki i osi al kont Order 36(e), ki dir ki ou pa kapab demann en kestyon lo en lenformasyon ki'n ganny donnen dan en repons dan sa dernyen 6 mwan, menm si repons ki Minis ti donnen pa ti direkteman lo kestyon ki ti'n demande, byen sa lenformasyon i osi dan larepons. E mon pou sit sa ki Minis ti dir, proze li menm i pou kouver siperfisi apepre 50 ektar later. E sa se lenformasyon ki PNQ ti pe demande. E mon pou sit sa Standing Order ki aplike la, zis pou fer kler. A question shall not refer to an answer given to any question during the preceding 6 months. Vwala akoz mon pa'n met sa PNQ lo Order Paper. E dirizan lopozisyon ti lev en matter of privilege pour li reponn leksplikasyon ki Speaker Mancienne ti'n donnen konsernan sa PNQ. Mersi pour state rezondet deryer akoz ou pa'n aksepte PNQ ozordi, me sa ki ou pa pe dir avek piblik an deor, se ki ler mon'n submit mon PNQ ver 11er, ou ou'n personnelman kontakte Minis. E ou'n an kontak ek Minis an se ki konsern mon PNQ, e i fer mon krwar ki poudir ou pe vyol Standing Order par lefe ki dan Standing Order pa dir okenn par ki ou, ou devret kontakte Minis an se ki konsern mon PNQ, e mon annan levidans pour substantiate, e ou'n admet ek mwan bomaten pour dir wi, ou ti an kontak avek Minis. Dezyenmman, Mr Speaker, an se ki konsern sa lease, i annan plizyer sanzman ki'n arive depi sa lease ki nou ti bezwen klarifye. Premyerman, eski sa devloper ozordi in ganny eksklisivite lo Assomption pour the next 70 an, ki personn pa kapab fer nanryen? Dezyenmman, eski arbitrasyon, si i annan en dispit anba sa lease, pou ganny fer Qatar, dan en lakour Qatar, dan plas ganny fer Sesel, Mr Speaker? Trwazyenmman, eski i korek ki sa devloper prezan, pour okenn dimoun al lo sa zil, pou bezwen demann li permisyon, menm pour en avyon apoze lo sa zil, Mr Speaker? Prezan, annou vin lo sa ki pli gro fot ki'n arive devan sa Lasanble ozordi, Mr Speaker. Se ki ou'n vin devan Lasanble e ou pa'n koz laverite devan Lasanble. Sa ki drol, Mr Speaker, se ki dan Standing Order. Onorab, ou pa kapab akiz mwan ki mon pa'n koz laverite. I out of order. I out of order, mon pe demann ou retract. Mr Speaker, mon pou retract sa statement, me mon pou azout sa. Nou Standing Order i prevwar ki mannyer nou demann kestyon. Li ki dir ki mannyer nou demann kestyon. Be i paret ki ou konman Speaker, ou pe kontakte Legzekitiv sak fwa nou lo sa kote latab, nou. Bon, ou'n set. Ou'n state ou matter of privilege, e mon a reponn lo matter of privilege. Mon santi mon kapab kontakte Minis a nenport ler ki mon santi i neseser pour travay Lasanble, e mon pou kontinyen fer li. Napa okenn rezon dan Standing Orders ki met okenn obzeksyon lo Speaker kontakte en Minis. Dezyenm, dan ou matter of privilege ki ou'n set, ou'n mansyonn plizyer pwen ki ou dir i nouvo e ou ti a kontan ganny lenformasyon la, ou ti'n devret fer sa ou kestyon, olye demande konbyen arpan later ki egzakteman lenformasyon i dan en lease. Mersi bokou. Mersi bokou. Nou'n terminen lo la. Ki point of order? Order 42(6)(h), Mr Speaker. Mon le move en Mosyon an se ki konsern privilez Lasanble e an se ki konsern pouvwar ki Standing Order pa donn Speaker pour kontakte Minis lo kestyon ki en Manm in anvoy devan Lasanble. E mon kapab move sa Mosyon, Mr Speaker, san ki mon donn ou notis dapre mon Standing Order. So I beg to move, Mr Speaker, ki nou pran sa size ozordi bomaten pour nou klarifye si ou annan drwa demann Minis okenn leklersisman lo kestyon en Manm, akoz se Minis ki'n provide ou ek lenformasyon lo mon kestyon, e I beg to move, Mr Speaker, e mon ti a kontan en Manm segonn mon Mosyon, Mr Speaker. Mersi. Mon pa pe pran okenn Mosyon. Nou pou prosede avek kestyon. Madanm raporter, ou ava apel Minis. Savedir ou pe vyol Standing Order, Mr Speaker. Order, Onorab Pillay. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in dir ki ver Zilyet sa lannen, gouvernman pou dan en pozisyon pour dir lekel lakonpannyen ki'n ganny swazir pour proze devlopman Por Victoria. Minis Derjacques ti pe reponn kestyon MNA Port Glaud dan Lasanble Nasyonal bomaten. Por Victoria i vye. Ofisyelman, i annan plis ki 50 an. I mank lenfrastriktir modern pour rann travay por pli efektiv e i annan problenm avek son striktir. I annan en pe letan depi ki en konsep ti ganny propoze pour moderniz por, me an 2020, gouvernman ti fer en evalyasyon profon, ti refer proze pour li kapab vin pli realis e pli rezonnab, parey Minis pour Transpor i dir. E bomaten dan Lasanble Nasyonal, sa size ti leve pandan Question Time par MNA Port Glaud, Egbert Aglae, konsernan zistans ki'n arive avek sa proze. San sa bann sanzman, nou pa ti pou ariv sa zistans kot nou'n arive ozordi. Se wi, nou'n redwir scope sa proze pour ariv 310, pour sorti apepre 60 met longer. Dezyenmman, nou'n refer sa sonm e nou pa kapab nonm egzakteman akoz pou annan en tender. Alor, pour lemoman i reste konfidansyel konbyen nou pe ganny backing avek European Investment Bank, avek Lazans Franse Devlopman. Akoz tender, ou bezwen ganny en best bid, nou bezwen best bid pour konstriksyon Port Victoria. Apre, nou'n sanz son enzenyer, nou'n annan en lot firm. E katriyenmman, mon kapab dir ki nou'n sanz concept sa ki pou sorti en combi wall pour vin en deck on pile. Savedir en plato ki ganny siporte par bann pillars par anba. Kot anba i ankor annan delo sale, deck on pile. Minis Derjacques in dir ki i annan 12 lakonpannyen ki ti'n fer zot soumisyon oubyen tender, i annan set ladan ki'n ganny selekte, ti annan kestyon lo kote sa bann lakonpannyen i sorti. Sa bann lakonpannyen i sorti Lafrans, Turkey, dan Lenn, Endyen, Lasin avek Morisyen. Avan ki en swa i fer lo lekel ki pou ganny kontra, i bezwen annan sa ki zot apel Environmental and Social Impact Assessment. An dot mo, evalyasyon lo lenpak lanvironnman e sosyal. Akoz nou bezwen zwenn bann standar, pa zis nou Environmental Impact, nou Environmental Act, nou bezwen osi met bann standar European Union, akoz laplipar loan ek larzan i sorti dan EIB, ki European Investment Bank, avek Lazans Franse de Devlopman. Alor, i en kordinasyon enorm ant Sesel, bann konsiltan, avek bann konsiltan enternasyonal, pran kont de lalwa, bann regilasyon Eropeen avek lalwa Sesel. E dapre Minis pour Transpor, premye pyer sa proze i kapab ganny depoze an Novanm sa lannen. E dan son travay ozordi, touzour, Lasanble in konmans deba lo en Prozedlwa Seychelles Made 2025. Se Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, ki'n prezant sa Prozedlwa apremidi. I reste zis pour le de lider pour reponn sa koz lo sa Prozedlwa, e zot pou fer sa demen bomaten. E avan, zis avan ki zot ti konmans zot travay bomaten, manm Lasanble in annan en mesaz pour komemor Lasemenn Lafrankofoni, se MNA Au Cap, Kelly Samynadin, ki ti lir sa mesaz lo lapar Lasanble. En tant que nation multilingue, où le créole, le français et l'anglais coexistent harmonieusement, les Seychelles occupent une place unique au sein de la grande famille francophone. La francophonie, bien plus qu'un simple cadre linguistique, représente un espace de valeurs partagées, notamment la diversité culturelle, le respect des droits de l'homme et la solidarité internationale. Notre appartenance à l'Organisation internationale de la francophonie renforce nos liens avec d'autres nations et nous offre des opportunités précieuses en matière d'éducation, de développement économique et de coopération diplomatique. Dans nos écoles, l'enseignement du français joue un rôle essentiel dans la formation de nos jeunes, leur ouvrant les portes d'un monde globalisé où la maîtrise des langues est un atout majeur. Nous devons continuer à investir dans la formation des enseignants, les échanges culturels et la promotion de la lecture en français, afin que cette langue reste un pilier de notre patrimoine national. Par ailleurs, le français contribue activement à notre tourisme et à notre diplomatie, renforçant ainsi notre attractivité sur la scène internationale. Nous devons donc encourager l'usage du français dans les services publics, les médias et les affaires, tout en valorisant notre riche identité créole qui est au cœur de notre culture seychelloise. En cette période où la diversité linguistique est une richesse à préserver, renouvelons notre engagement envers la francophonie. Faisons en sorte que cette langue continue d'être un pont entre les Seychelles et le monde, un outil de dialogue, de coopération et de développement durable. Vive la francophonie, vive les Seychelles. E aktivite pour komemor Lasemenn Lafrankofoni i kontinyen. Ozordi, en group etidyan sorti dan diferan lekol segonder Mahé in partisip dan plizyer aktivite kot Sant Kominoter Roche Caiman. Annou vwar en pti pe lanbyans. Comment vous appelez-vous ? Monsieur Dupont. Lafason pour fer en konversasyon an franse avek touris. Vous êtes à votre quantième fois de visite de Seychelles ? C'est la première fois que je viens dans votre pays. Teat. Bonjour, monsieur. diferan kalite ladans. Sanson. Poem. Parler français est un grand succès, un succès auquel tous n'ont pas accès. Osi byen ki bann deba avek tenm pour ganny plis bon rezilta kot lekol, eski fodre pini bann etidyan ki pa pe perform byen ouswa annan en dyalog avek zot? Fo negosye avek laprenan pour mye le forme, kelkeswa son problenm. Ok, nous en saurons davantage. Oui, mademoiselle Leandra, qu'en dis-tu ? Je dirais plutôt qu'il est très important de rappeler un apprenant ses manquements, le sanctionner et le pousser à en prendre conscience. L'enfant, c'est le bien le plus précieux qui puisse exister pour un parent. Et qui dit parent, dit correction pour la perfection. Hannah Mohomsoum ek Leandra René i parmi sa group etidyan ki'n partisip dan sa bann aktivite. Mon'n war sa aktivite byen, mon'n byen kontan, mon'n kontan bann ladans ki nou'n fer ladan, bann sante. Mon'n byen kontan ki bann lekol zot tou zot in kapab vin ansanm pour nou kapab selebre lalang franse e mon krwar i pou tre benefisyel pour mwan. J'ai trouvé cette activité très essentielle, très importante, car quand on regarde le français, certains élèves ne sont pas encouragés à apprendre le français, mais quand on organise quelques activités comme ça, ça pousse les élèves à apprendre un peu le français. J'ai trouvé l'activité un peu intéressante. Direkter lekol Plaisance Segonder, Jenny Kilendo, in koz lo lenportans tenm Lafrankofoni pour sa lannen ki Je m'éduque, donc j'agis. Ce thème nous rappelle que l'apprentissage ne consiste pas seulement à réussir des examens, mais à vous préparer à devenir des citoyens actifs du monde. Chaque leçon apprise en classe vous donne les outils nécessaires pour résoudre des problèmes réels, qu'il s'agisse de la protection de l'environnement, de la promotion de la paix ou de la lutte pour l'égalité. Lo son kote, responsab klib frankofonn dan lekol, Mustapha Kemoko Sangare, in dir ki sa aktivite in en sikse. Les activités, sérieusement, je vous assure que ça a dépassé nos attentes et ça a été, au niveau des enfants, une réussite totale. Parce que notre objectif, c'est de chercher, au gré de nos moyens, à encourager les enfants, à les amener à trouver du plaisir à apprendre et à pratiquer cette langue qui nous regroupe au sein de notre grande organisation, institution qui est l'Organisation internationale de la francophonie. Nous avons au départ décidé de partager ce moment de partage d'expérience avec nos écoles voisines, mais nous avons dit que la langue française, la francophonie n'a pas de frontières. Alors nous avons invité des écoles comme Anse Royale, Pointe-la-Rue, Belonie, l'école English River et l'école Montfleury. Nou annan en nouvel sports. Apartir ozordi, Sports Complex Roche Caiman pou ofisyelman reouver. Sa ti ganny anonse par Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Sports, Marc Arissol, dan en konferans lapres ozordi. Parey zot a rapel, NSC ti ferm Sports Complex boner sa mwan, e aprezan en rankont ant sa lotorite e lezot lotorite konsernen, zot in vin avek bann nouvo protokol lo ki mannyer manm piblik pou servi sa fasilite sportif. Yer nou'n ansanm avek bann lotorite konsernen pour nou regarde how far ki nou pou reouver konpleks pour bann diferan sport kapab operate. So, nou'n pran sa desizyon yer kolektivman avek bann lotorite konsernen, parey mon'n dir, e pour tenis, nou pou allow zot pour vin servi zot court pandan en training ki zot in dir nou pour fer. As much ki zot pa bezwen fer okenn konpetisyon, nou pou demann zot pour limit en pti pe. Me si i annan defwa kot ou bezwen, nou pe demann zot pour limit tou bann dimoun ki vin avek zot. Me selman nou pe fer sir ki, parey nou'n dir, parking anndan i limite. E kot nou pe ankouraz dimoun pour park, se park par devan, kot normalman i montre dry, dan sa area la, sa i ava vin parking prensipal anndan kot sport complex. So sa i pa pou zis pour tenis, i pou osi karting. Letan i annan karting, zot osi zot servi sa menm parking. Mersi pour swiv.